Hello all to the DigitAll members. This is Vignesh, founder and director of PrintPerfecto, Madurai's first complete full-time 3D printing company. 2D na enna, 3D na enna. இதே நமக்கு ஒரு பெரிய கன்ஃபியூஷன். இல்ல 2D printingக்கும் 3D printingக்கு என்ன டிஃபரன்சஸ்? 3D printing என்ன? நம்மகிட்ட ஒரு கண்ணாடி கொடுத்து எதையும் பார்க்க சொல்ல போறோமா? இல்ல நம்மளுக்கு ஒரு ரியல் டைம் ஆப்ஜெக்ட் வருமா? இதை பத்தி தெரிஞ்சுக்க ஆவலா இருக்கா? Then tune on December 11th for the DigitAll forum where I'll be talking about what is 3D printing, 3D modeling na enna, இந்த 3D modelingக்கும் 3D printersக்கும் என்ன சம்பந்தம், 3D printers எந்தெந்த செக்டார்ல எப்படி பெர்ஃபார்ம் பண்ணும், உங்க பிசினஸுக்கு 3D printer எப்படி யூஸ்ஃபுல்லா இருக்கும், இதை பத்தி எல்லாமே நான் பேச வரேன். So get tuned on December 11th on DigitAll forum. Thank you.